Sepedi se re motšheku ga itšhekuli. Nna ke re nka itšhekula, nka itheta lašala le beile mokganyaphatleng, nna moithetisi la go retwa, ka re go retwa ke tšhaba go senyeletšetšwa. Sa lena a hlamang ke le ješe mamapo a boreti, le tlo tseba go itatswa menwana. Nna ke maahlamela ruri matšhaba go nkga molomo, maahlamela mmina kgomo ya monare, monareng wa boang bonkopo di borutla koma, ga mathari a namane ga mmapele ga batho, ke kgomo ya metlwa ke a hlaba setswala ke dinare le dinoko, setšwa le theto badimong sehlwa se retwa ike go retwa kgoši, gona go retwa e mosotebogo go retwa setlogolo sa dikgoši, sebataladi se kgopha banna matolo se gakantšha le batswa bodikela. Ga ke buka ya go hloka matlakala se hloka mogola, ga ke moya se hloka mathomo le mafelelo, ga ke lewatle se hloka botso le boyo, ke motho kgomo ka bonwa ke a rekwa. Nna le pekepeke le phadimiša tšhoša, le phadimiša thipa go ba bokgwebedu, ke lešo le moga le boroko ga ke botsebe, ke nkgwete ya moaparankwe. Ba re dingwe di retwa di boa mokatong, ge le nna ke retwa ke saya, gobane ke le mofenyi moilaphenyo, kgaphamadi ke meetse ke a hlapa, mogale ke mmona ka mabadi. Dithupanyana tša bašimane di ka ntirang, ke paletše dithupa tša baditi bagolo, ba re ba nthema ka phima, ka boa ke tsotswaile motho sentsokela borabadia ba bja mokganyaphatleng. Ke nna yena yo ke lišang dikgaetšedi tša lena, di re nkebe badimo ba re dimulele ka yena, re ete re kgantšhetša mangwe mathari, re re wa rena ke mogale tebogo, mafetang bašimane ba hlaba thedi, ge e le mašolopodi ba ikhurumela ka dikobo ba tšhaba senganga segolotho ba dingwe melala. O rile go lwa le letebele a le fenya, la eta le itheta le re ke lwele le maahlamela setlogolo sa makhutšu wa mmatshangwane, tshangwane ya bolephaso la ena le botsebophala ba makgarebe. A fa le yang kwa makgarebe, ge le nkwa le reng le sa hlabe megolokwane, ga le patatela ruri, le re go patata le kue ke merafi yohle, selepe go mela mere o remile, nka tšhaba bjang mediti, mola ke le moditi mogolo, molao bao ga mola go nna, motšwa ga gabo ga a laeli, o tšwa ka situ a rile tu thobela.